Añár Vision-e pec gorér duniyar history. Haftai history. 2 tarík November. 1912-ot Louell Burgessor lorai. 1912-ot Louell Burgessor lorai, zibát Bulgariaye Ottoman rajistire hárail. Ar lorai ibá duniyar foóila lorair foóila cúrur lorai. Lorai ibát 4 dinor bútore bicí janor uore maror luksan óil. Ar lorai ibát bicí journalist mani hóbor hoiya ókkol accíl, ziyánor zoriya lorai ibár hár gura malumat ókkol historyt leká asé. 3 tarík November. 644-ot Musolmanor 2 lombor khalifa Umar ibne al-Khattabor cóhid. Umar ibne Khattab Islamor historyr ekzon takotwala khalifa accíl, zibá Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor 2 nomboror hás sahaba accíl ar Islamoró 2 nombor khalifa accíl. Híbar khalifator thaimot híbare Faruk hoi nam dil, ziyánor mani bála de burare forok gorí zanoiya. Híbaye Islam kobul gorí baade lóti Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adde sahaba ókkol zine Islam kobul goijjíl hé thaimor mazé amfam foóila Mokkar mazé ebadot gorí faijjíl. Zette Mokkat Musolmanor uore kafi zulum solto. Umar ibne Khattab aijjar dinot cóhid ói gilgói. Umar ibne Khattabore fozoror nuwas foradde thaimot sóbar suri maijjíl munafek ókkole, ziyánor zohóm loi 3 din baade cóhid ói gilgói. Hozrot Umarore Allar nobi adde Hozrot Abu Bokoror dháke dofon gorail Mosjide Nobobit. 1830 añcthot duniyar ek lombor solede hóbori hagos boinnil. Times of India ekkán India daily English hóbori hagos, zibá aijjar dinot cúru goijjíl. Hóbori hagos híba India 3 lombor besa zade hóbori hagos ar Audit Bureau of Circulationor record mutafek Times of India ek lombor fora zade hóbori hagos, zibár zoriya Indiat foóila news agency kúli faijjíl. Ziyán ehónor thaim loi mili solibálla adde, hár thaimor hóbor hár thaime faibálla ekkán zoruri ham hár koumottú. Hás gorí Rohingyar dóilla mozlum koumottú aró bicí zorurot, zere dine raite fottí minite minite, fottí sekene sekene añárar uore zulum ókkol sole.